إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kemudian kita mengutip dulu sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, "من خرج في طلب العلم فهو سبيل الله حتى يرجع." Yang artinya, ujar Nabi, barang siapa keluar dari rumahnya, berjalan kehendaknya untuk menuntut ilmu agama, maka diberi pahala baginya orang yang berjalan fi sabilillah. Nah, jadi mulai kita turun daripada rumah tadi sampai kena kita bulikan, maka itu diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama kita itu pahalanya perang fi sabilillah. Kita ini jangan handak umpat perang, ya kalo. Nang pangutan nang ini, nang pangoncot nang ini, bulik malam aja gin melihat pohon pisang beguyang pembakal ai. Sudah kabuliangan sudah, tancap gas sampai limpat rumah menggas kendaraan, ya kalo. Padahal pohon pisangnya beguyang. Apalagi umpat perang fisabilillah nang kaya Palestina nintu, bah, kada kawa sudah kita. Ni nah, siapa hadir, jar Nabi, duduk di majelis ilmu, maka mulai inya turun dari rumah sampai inya datang kaina ka rumahnya pulang, maka diganjar oleh Allah Ta'ala sama pahalanya perang fisabilillah. Nah, untung banar lah. Maka dari itu, urang yang berniat menuntut ilmu sampai ka mati, maka ia mati syahid akhirat, ujar Abah Guru Sekumpul. Nah, jadi kita berniat ai mulai wahini, sahajaku menuntut ilmu sampai ka mati. Nah, soalnya ilmu ini kadada tuntung-tuntungnya, ilmu agama nang ini. Walaupun inya, ujar Abah Guru nih, matinya di atas tatilaman. Nang urang niat menuntut ilmu nih sampai ka mati, walaupun inya matinya di atas tilam, tetap dihukumakan inya itu mati syahid akhirat ngarannya. Apa kelebihannya? Di antaranya, ujar Abah Guru Sekumpul, selamat daripada pertanyaan malaikat di dalam kubur. Han, untung kada. Maka malaikat di kubur ngini ganas banar urangnya. Matanya aja nang kaya api, suaranya nang kaya petir nang itu. "Man rabbuka?" Maka nyaring, kaya apa kita menjawab? Mun handak salamat, istiqomahlah kita di dalam menuntut ilmu. Ya kalo, mudah-mudahan ya Allah Ta'ala selalu memberi taufik dan hidayah. Kemudian lagi di antaranya urang yang istiqomah menuntut ilmu agama itu, ujar Abah Guru, tarang kuburnya kena. Hen. Dan kuburnya itu lebar sejauh mata memandang. Han, kada ngalih kita kaya duduk mendangarakan aja ya kalo. Nang bepander lapah ulun ya kalo. Pian duduk aja. Han. Nah, maka dari itu doa Tuan Guru Sa'lim Ma'ruf, sidin itu pernah jadi pimpinan Ponpes Darussalam Martapura. Sidin berdoa minta mati dalam keadaan menuntut ilmu. Nah, karena sidin itu sudah manggah sudah, Tuan Guru Salim Ma'ruf nih, kada kawa lagi mengajar sidin. Lalu sidin mengaji lawan Tuan Guru Saman Mulia, Paman Guru Sekumpul, sampai sidin meninggal dunia. Kabul hajat sidin, mati dalam keadaan niat menuntut ilmu. Nah, mudah-mudahan aja kita ya kalo lah. Karena hidup ini dua aja abesannya. Amun kada belajar, mengajar. Amun kada belajar, mengajar. Apabila dua itu kadada, maka di awak kita ini selalu mendapat laknat daripada Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Kemudian kita meneruskan pembacaan kitab kita, yaitu halaman 27, ya kah? Yang di tengah-tengah tuh. Hadas itu dua macam. Nah, jadi hadas itu dua macam, yaitu hadas kecil dan hadas besar. Nah, jadi kalau ai ada ujian nasional kena, pembakal ai. Nah, ada pembakal lah, takuya pulang nih. Minggu tadi kada ada sidin. Nah, jadi hadas itu ada dua macam. Hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil ialah yang mewajibakan wudu. Sedangkan hadas besar yang mewajibakan mandi. Nah, kalau ya ditakuni urang, hadas ada berapa macam? Ada dua. Hadas kecil wajib berwudu. Bila bahadas besar, Bang, misalnya bebinian haid, bebinian nifas, imbah junub, maka wajib mandi. Nah, itu ringkasnya tuh. Maka semalam syarat sah sembahyang itu harus suci daripada dua hadas. Itu di antara syarat sembahyang semalam nang delapan, nang minggu nang telah lalu. Nah, jadi ada kisah lah sedikit nah. Nah, pernah di langgar lah, di langgar jar, ini kisah ini bujur kah kada, kada tahu jua. Cuma lah waktu itu handak sembahyang berjamaah. Jadi tabarungan imamnya kadada. Nah, ini nang ngalih banar urusannya ya kalo, imamnya kadada. Jadi jar urang, pian ai kaya aja jadi imam. Artinya pian tatuha pang. Malah jar kaya, aku lah jar. Mbah siapa lagi? Kami ni katul barataan ja buhannya. Pian ai maambil berkat pian nang tatuha. Ayo ai kai maju. Usolli jar kai. Allahu Akbar. Jadi imam ai kai tadi. Sakalinya di tangah-tangah sembahyang, bakantut pambakal ai kai tadi, nyaring banar. Bakantut. Jadi daur, jamaah daur barataan. Tapi kai tadi imbah bakantut tadi kada babatal. Tarus saja jadi imam. Bah, iya ja buhannya nih ngini. Jar buhannya mau parakah ja sudah kita ngini, kada kawa diiringi. Mun nyata banar bakantut kai ini sudah. Jadi imbah tuntung salam, ditakuni bubuhan jamaah nih. Kai, kai, napa jar kai? Pian tadi kai ai bakantut, tapi tatap aja sembahyang batarus. Jar kai, bila aku bakantut napa gerang? Nah, jar buhannya, iya am nih. Tatakuni kai nang antik nih. Bila aku bakantut napa gerang? Jadi jar buhannya, bila pian bakantut itu batal sembahyang pian. Sebab syarat sah sembahyang harus suci daripada hadas kecil, hadas besar. Jadi jar buhannya batal sembahyang. Lalu jar kai membuliki betakun, Kai ai. Aku handak betakun dulu, di dalam kitab fikih jar kai, tubtilus shalah nih, yang membatalakan sembahyang adalah bakantut. Nang membatalakan sembahyang tuh nah di dalam fikih adalah bakantut. Nah, jar buhannya pintar jua jawabannya kai ngini. Ayo buka kitab fikih jar kai. Tapi jar buhannya, nang jadi masalah tuh kai ai, kada nang membatalakan sembahyangnya. Nang menjadi masalah tuh pian bakantut. Karena bila pian bakantut, otomatis batal sembahyang, ya kalo? Bilanya bakantut otomatis batal udu, bila batal udu otomatis batal sembahyang. Nah, itu masalahnya pian kai ai. Jadi jar kai, aku kadada jua masalah baudu tuh, kadada jua masalahnya. Ah, kenapa jar bubuhannya? Aku jadi jar kai, aku tadi baudu apa sembahyang tadi kada baudu jua. Nah, iya am. Kacau. Ya, lain kai di sini pang, lain ya lah. Aduh, minum hanya ronde pertama kita ya. Mudahan nyaman banyunya nah, kenapa nah? Pina balain, bismillahirrahmanirrahim. Nah, kada kai, nyaman kai banyunya dah. Nah, ya kah? Nah, kemudian kita terus baca kitabnya lah. Al-auratu arba'un. Auratur rajuli mutlaqan wal amati fis sholati ma baina surrati wa rukbati. Artinya aurat itu ada empat macam. Nah, jadi aurat di dalam kitab Safinatun Najah ini terbahagi kepada empat, jar sidin. Yang pertama, aurat laki-laki secara mutlak ketika sedang sholat maupun di luarnya, dan aurat hamba. Arti hamba tu tulis di bawah kitab situ budak. Ya kah, budak? Cuma wahini kadada lagi budak. Dan auratnya budak perempuan ketika dalam sholat, yaitu antara pusat dan lutut. Nah, jadi auratnya lalakian di dalam sembahyang, walau ataupun di luar sembahyang, itu asalakan menutup di atas pusat dan menutup di bawah lutut, maka itu sah sudah sembahyangnya. Ya, nang jar ulun coba-coba ai kena sekali. Guru Abdan kah jadi imam sini, kada sing bajuan, salawar katok ja sidin. Nah, jar buhannya, ya nih, datang hal tuh guru tuh. Jadi boleh aja lah, boleh aja nang menyalahkan tuh, nang kada belajar ngarannya inya, cuma kurang adab banar ya kah. Jadi imam kada sing bajuan, basalawar katok aja, cuma sah aja. Dan budak, nah ya kah, budak perempuan itu nang kaya itu jua di dalam sembahyang. Ini budak nih sudah kadada lagi lah, sudah dihapus sudah oleh dunia. Kalau di zaman dahulu kan ada budak. Nah, budak babinian tadi ketika inya sembahyang itu nang kaya lalakian jua. Asal inya sembahyang di dalam kamar, di dalam kamar. Tatutup lutut, tatutup nih, lutut nih tatutup ke atas daripada pusat, walaupun nang kestela tadi antui-antui kada apa-apa. Sebabnya si budak tadi sembahyang hanya di dalam kamar. Jadi hukum budak lawan lalakian tadi sama. Menutup auratnya di bawah daripada lutut dan di atas daripada pusat. Nah, ya kah? Jadi budak tuh kadada lagi pang wahini. Cuma jar nang Arab-Arab nang kolot lah, nang kada tahu di apa-apa tuh. Inya menyangka bubuhan TKW itu dianggapnya budak. Nah, nang itu pang nang mau ditungkihnya, padahal kada boleh. Kada boleh nintu. Coba kalau budak nang bahari, ya kalo, Guru? Ya kah? Hukumnya boleh haja digawi, digauli tuh. Boleh. Cumanya Arab nang kolot nang kada tahu apa-apa itu dianggapnya bubuhan TKW nang ini sama lawan budak, padahal kadada lagi budak itu, ya kah? Budak tuh kadada lagi, sudah dihapus sudah. Kemudian lagi wal auratul hurrati, ya kah? Fis shalah jami'u badaniha ma siwal wajhi wal kaffaini wal auratul hurrati wal amati indal janibi jami'ul badani wa inda maharimihima wan nisa'i ma baina surrati war rukbati. Artinya aurat perempuan merdeka ketika salat. Nah, jadi babinian nang merdeka ya nang babinian kita nang zaman now wahini nah, ya kalo? Babinian nang merdeka ngarannya. Ya kah? Jadi aurat perempuan merdeka ketika salat ialah seluruh badannya selain muka dan kedua telapak tangannya. Nah, ya kah? Jadi aurat babinian itu waktu sembahyang nang boleh tabuka yaitu muha dan dua telapak tangan aja. Jadi semalam jangan sampai babinian itu ada rambut nang takaluar misalnya, walaupun sehelai, maka kada sah binian tadi. Kenapa jadi kada sah? Karena rambut itu bukan bahagian daripada wajah. Ya kah? Lalu takaluarnya, maka kada sah tu babinian tadi. Bilanya takaluar rambutnya walaupun sehelai, maka batal lah sembahyang babinian tadi. Lawan semalam jar ulun, jangan sampai babinian itu, apa nih, mukananya itu tangan lengannya ning itu nah, haratan sembahyang jangan sampai taulur kaya ini. Bilanya taulur kaya ini, otomatis batal ja sembahyang babinian tadi, ya kalo? Nah, harus nang kaya ini. Makanya pun urang bahari ada nang bakait, ya kalo? Nah, ada nang bakait. Nah, itu yang nang diperhatiakan babinian tuh. Lawan pulang babinian mukananya jangan gantung pulang, jangan singkat, harus tatutup sampai ke bawah. Kemudian lagi aurat perempuan merdeka dan hamba perempuan di hadapan laki-laki yang bukan mahramnya ialah seluruh badannya. Nah, jadi babinian ni lah nang merdeka nang kaya kita ni nah, dan budak di hadapan lalakian, lalakian lain suaminya lain, lalakian nang boleh dikawininya, itu seluruh badannya. Ini amun maambil pendapat kaul nang mu'tamad atau kaul nang kuat, maka dari itu bebinian inya seluruh badannya, seluruh badan, ya kah, menutup auratnya, maka dari itu ada nang bacadar, ya kalo lah. Nah, ada nang bacadar. Jadi nang mana nang bacadar itu kita kada boleh menyambati. Berarti inya itu maambil pendapat kaul nang kuat. Nah, itu. Cuma ada kaul nang kedua, boleh haja bebinian itu di luar sembahyang nang kaya apa, tabuka muha dan dua telapak tangan. Nah, ya kah? Nah, boleh haja nang kaya itu jua. Nah, itu kaul pendapat nang kedua. Nang kita di Indonesia ini kebanyakan kaya itu, ya kah? Maambil kaul pendapat nang kedua. Bebinian tuh boleh haja tabuka muhanya, boleh haja tabuka kedua tangannya, walaupun di luar sembahyang. Jadi kita maambil pendapat nang kedua. Mun ulun maambil pendapat kedua jua pang, ya kah? Sebab guru-guru ulun barataan ulun lihat bini sidin nang kaya itu jua. Ya kah, kadada nang bacadarnya tuh. Cuma mun urang bacadar, bagus saja. Berarti inya maambil pendapat nang kuat. Cuma cadar tadi, ya kah, jangan mencoreng nama baik bacadar. Kebiasaan bacadar nang ini lalu aja ya kalo lah. Anu membom ja nah ya kah. Hiih, maka dilihat lakinya pina bejanggut tabal pulang lalu dipadahakan teroris aja lalu tuh. Nah, itu nang mencoreng tuh, mencoreng nama baik Islam, padahal bacadar tuh bagus saja. Nah, atau kena bacadar tadi mencoreng nama baik bacadar jadi maling kah nah ya kah? Nah, ini nang maulah apa rusak nama Islam nang ini nah. Bah kejadian kalo nang di Pemurus tu lah, nang pasar siang nih. Urangnya bacadar ya kan kada pinandu kita. Handak nukar pisang, anu nukar pisang jar sasisir jar. Anu kaina duitnya dulu lah jar, ulun nukar iwak jar lah. Nukar ai iwak, sekalinya bebulik pulang, anu nukar kanas jar pulang. Ih, nukar kanas. Berapa bigi jar ampunnya? Anu 10 bigi kah jar. Kupasakan jar. Iih. Ulun handak bajalan pulang satumat jar, kena ulun babulik pulang. Dikupasakan ai nang tukang kanas tadi nah. Asik mangupas kanas, haro bakulnya ditariknya. Duitnya ya sekitar 1.500.000 lah. Ulun patuh pang lawan urangnya tu nang hilang nih. Imbah diitihi, asik 10 buting kanas, kada sadar lagi pang nah mangupas. Sakali diitihi bakul hilang tangah 2 juta. Nah, itu ngarannya bacadar merusak nama baik Islam. Tapi kalau memang biar mun bujur-bujur niat handak bacadar, maambil pendapat nang kuat itu dibolehakan aja. Kemudian lagi di hadapan mahramnya dan sesama perempuan ialah antara pusat dan lutut. Nah, ya kah? Di hadapan mahram itu, bebinian itu di hadapan apa, lalakian nang kada bulih dikawininya. Misalnya bebinian tadi di hadapan abahnya, kayapa apa nih, apa auratnya nih pang? Antara pusat dan lutut. Berarti nang ke Stella tadi boleh aja lah. Boleh aja, sebab abah kandungnya jua. Kalau ai misalnya anu, bah, bah, bah aja, masak, anu, masak sudah makanan bah aja. Tapi ngintu antoi-antoi, cuma kada baadab pulang ya kalo lah. Nah, kan kita bicara fikih nih. Boleh aja di hadapan abahnya seorang, antara pusat, di atas daripada pusat, di bawah daripada lutut. Nah, itu. Nah, apalagi misalnya di hadapan dingsanaknya lalakian, boleh aja jua kaya itu bebinian tadi. Auratnya tah di apa? Cuma kada baadab jua kalo lah. Walaupun dingsanaknya bujur lalakian tah. Kelihatan ke Stella tuh misalnya kada baik jua modelnya ya kalo. Atau siapa lagi mahram tuh ya? Mintuhanya, mintuha laki nih. Boleh aja nya. Cuma wahini babahaya jua pambakalan. Kada kawa jua. Umbah melihat di TV itu nah. Ii, mintuha ni bisa nang tetekan liur jua sakalinya, kada kawa jua. Lebih baik ditutupi jua. Ii, ii, bisa mah ngalih ya. Jadi nang bagus tuh ditutupi jua. Nah, bisa membenteh jua aja sidin, ngalih jua. Iya, nah padahal kan hukum fikih tadi boleh tak di hadapan mintuha, di hadapan abahnya, di hadapan dingsanaknya nang lalakian di antara pusat dan lutut itu boleh aja. Cuma kurang, hah? Nah, kada tahu tuh. Awan. Nah, kurang bagus walaupun fikih membolehkan ya lah, cuma kada baadab. Nah, itu benar ya. Nan atau di antara perkumpulan bebinian badataan. Ini bebinian di dalam kamar tuh. Boleh aja bebinian tadi antara nih di atas daripada pusat, di bawah daripada lintuhut. Boleh aja nya. Ini bebinian aja barataan. Antoi, antoi ini gitu kada apa-apa eh. Kalau tapi cuma nang, hah? Iya. Kalau pina babahayanya anu, anu bener eh. Kalau pina ada lalakian nang menyerupai bebinian, nah ini nang ngalih. Ih, sangkan bebinian, sangkannya lalakian ada jua wahini ya kalo lah, dunia macam-macam sudah. Takawini lalakian ada jua wahini ya kalo. Aduh, nah macam-macam. Nah, itu di antaranya lah. Nah, dan di antaranya aurat jua bebinian, yaitu nang kentat, ya kah? Nah, itu tuh masuk jua tuh. Walaupun tertutup auratnya, tapi kantat, nah itu tetap dihukumakan tabuka aurat jua. Atau tertutup jua aurat, tapi tipis anai. Nah, sama tak? Bahasa kitanya apa, Buya? Bahasa tipis tuh apa nang kelihatan langsung tuh? Oh, transparan jar sidin. Nah, tahu banar sidin lah. Nah, itu kada boleh jua lah. Dan di antaranya aurat lagi nang dihukumakan batilanjang, batilanjang sama sekali. Nah, jadi ada tiga macam tuh. Ada nang menutup aurat jua dianggap batilanjang, kantat. Ada nang dianggap batilanjang jua walaupun menutup aurat tapi tipis, dianggap batilanjang jua, atau batilanjang sama sekali. Nah, itu dianggap aurat jua, ya kah? Ini lawan lalakian nih nah, ya kalo lah. Lalakian nang sembahyang besarawar lepes tuh nah, itu hati-hati. Apalagi awak gonol misalnya, baju-baju jangkis kah? Nah, itu hati-hati jua nintu. Salawar lepes, baju jangkis, kalau pina haratan nang sujud tuh nah ya kah? Kalihatan kena burit tuh celengan nang itu nah tabuka. Nah, itu batal jua sembahyang. Nah, itu nang perlu diperhatiakan tah. Nah, habis sudah lah. Habis sudah. Di antaranya kita membahas rukun sembahyang. Nah, penting nih lah. Ini kisah sembahyang tarus sudah nih. Nah, wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.